Biber her yemeğe girer. Anlatalım abi. Abi bana doldurma alsana. Al ekmek ye. Kesmece tadına bakma. Haydi hazırlansana geç kaldık. Hadi kalmadı Winston vereyim mi? Hoş geldin oğlum. Saçma sakar mı? Selamun aleyküm hayırlı cumalar. Dilini kaybeden bir millet her şeyini kaybetmiş demek. Her şeyini... خلاص أنا قديم خير بخو شو بتاعتي كروز نما زماني كشي فهمتك أنا مثلا شو ماتي تش بتاع نادي بخو نكو تهوي زماني كشي فهمتك كاس نما زماني تفهمتك